birta than bang samai bismai disopi non birta thebi pen arjai tha Karbi Anglong Morningstar FC atum Euro Cup ka pathudam jia phan kachisik Karbi Anglong arada phan isibir takimi non kebang ji tarik inkora trok siarni KMS FC team atum Duran Cup ka pathudam jia phan jakong project loni phain kora pho surinir kora pho adap 2:10 am apor difurong sopi pen barpo puta birta ribdunlong Lapen labangso KMS FC manager hin pen kapachinia tenke Karbi Anglong aphan mati risoi janga phan kapaching thur jia phan kabor I lapen Karbi Anglong aphan nongmek kupuson sikewan nongjima pumathasi labangso KMS FC a club kachipaduk nai abangphu president Sengkan Ronghang Henlo puta team manager Waisong be hin pen ningjipo Lapen labangso KMS FC along kaikita Kachirabdun Thiep Abangphu KCCM Dr. Tuliram Ronghang Henlo puta Besang ho hin pen pasinipo Lapen labangso akhela jong si Karbi Anglong solangdo raratum kelangdunji ning kehangatum anta Baji plipen life langdulong igji puta Waisong be hin pen pherangkia thengno pasinitu Lapen labangso KMS FC kapathuji ajarsi kangpupon along aluhiaman pen kachitongdun Meji Crow, DFO, Proholat Crow, Bikrom Teron Lapen, Ketegi Dingatum Chitong Dun Silabangso, Achoy Kangpu RT, Pidun. Lapen non KMSFC, a manager Hinpenle, Lamther Juponita, News Text Report, B News 7. Non Durtang Tonpen, Arjita. Long la sinot ladak friendly match ta thiklong lo la sin la so that pen nang litum Karbi Anglong Morningstar team non Duran Cup pathu dan dia phan la si kumantu si dan ni la pen kumantu si pathu dan ni kero paper pilo Karbi Anglong today news abitung utong phan Karbi Anglong Morningstar family pen lo Karbi Anglong Morningstar football club Karbi Anglong long ikan suhi na ke mang ke ba rar tu me hit mi pen ajo Karbi Anglong Morningstar football club I League third division ba itum to qualify si second division ang khela dun ko kasi Assam mo pen kitching si club ko ate the only club I League second division khela dun club lo na pen Duran Cup alam jong si thanam pro ke Duran Cup kala ke 1888 an kan si so Duran Cup ke pangchen ini na ni tu kan si so organize pen Asia long pen ke banai tournament masih Karbi Anglong Morningstar football club tami India long pen top 24 club som pen Asia club lo kasi laki itong han sining rong mate nong melo Karbi Anglong rar han kasi kachisi dang alam jong si thanam pulote Karbi Anglong Morningstar football club han aso notice na plali porkom he mo sami tum unan ke kisi dang lo kasi kerem ke hai labang ke pathu long se jutang lo rendet sami tum accept nang mate haidet sami accept nang pola bang ke dolo sami kerem me posin tum han khang chegi ba khelale deji to gali tum khala don rekpo asi ni tum pini dak ni phobak dolo ni tum dak DSA mate kam sports association a ground Waisong stadium along tum dak si tum sikki nang lo pen mesen alang tum han ta churu part pilo alang tum han tum ke rap ke lo alang tum han so ground ang thang a ground son tum han nang pisi ni tum pen an dak practice no lo an kan sampuna dak no la pen friendly match tu pata hinia friendly match kelang lo na na riso jang tum riso tum dak athu na thu texer sardo asi aninkan kapre ke bang ke ni tum dak patom han sab sojong se groom te tum Karbi Anglong Morningstar football club long selang kan ke pomje tum poliji asi Karbi Anglong Morningstar football club ke non ma ke ni je thiklong lo maheta ni pulo kerem ke hai bang ke la ke khilam lo pasame khela dom ko tum hin cherot ko lo asi ini tum dak pen bar po difu pen si rajdhani pen si kami tum kenapa tak baji ini rami thongke ko ni tum trend do Kokrajhar awaran dak Kokrajhar sai stadium long si Duran Cup pathuji asim tum ke chipo chengi lake ITTP Indo Tibetan Border Police Force tan se chipo so thi ke Bodoland pen si bang ke Punjab FC I League team pen tum pathu to dialog labangso akhela komentu besi chengpon po lapen lada Karbi Anglong solangdo arat atuma phan koloso channel long langsi thek iglong pola morning start tum ke nalina kar ju mission lo laso akhela ke pini pen chengelo teni third match ke chenglo sa vini pe nyam masi bon same ni dum khela bang ke taring ko toksi July chiklo masi tum ke puri lo posi nale tum jong si hem to kok masala ni hang pulote Sony 10 Sport 1 along penal tum lang ni tame ani kasam 4-5
event itu kala live tek long po ลาเป็นลาบังโซเกเชงซีมอร์นิ่งสตาร์เป็นคุมาทีมเป็นสิกะเจพูเชงปอ ITTP in Indian Indo-Tibetan Border Police Force dan sinam cipu cengji so philo de Borderland FC pen third match mate jutsia match bangke Punjab FC pen sinam cipu ripo lalu itu ke rar pantame na tum angkelang pen chengi lo kadong tangte pinibirta ke lansing toni koklo domi thakme kurwang thu